Hey, mobile phones are like a option. So bhí an Ghluaiseacht níos láidre I gentar Gaeltachta áirithe thar a chéile. Is an teagháil bhain chuide Well, Cultúrlann an seo inniu le ha sheoladh leor de chuid Rónán Mac Con Iomaire deirithe Ghluaiseacht Chearta Sibhialta na Gaeltachta sna níide seascadí is tréimhse tharbheith choirithe, tharbheith tábhachtach a dtíobh forbairt na Gaeltachta a dtíobh cinneal an mún le feachtasóirí le ní amháin sa Gaeltacht ach sa tíar a gote nó maidir le céas na teanga. Agus is dótha gur thugann glúin sin meisneach dúine bheith bogan níos dalaba, bheith bogan níos ciondana maidir le céas na Gaeilge agus na bartaíach de chuir siad a ghrich. Táid go fáil go síos na bartaíach chéanna agus an chuirthaigh chéanna agus mar sin de mar Ghluaiseacht na Gaeilge agus go fáil híon céast na Gaeltachta agus an ggéirchéim leanarnach sa Gaeltacht go fáil go mór faoi capital. Ceapmuid gur mithid dúin ardan a thuirt don leor ionta seo an sihar tharbheith tábhachtach seo agus tá luthúiring go dana Rónán Mac Con Iomaire an idir a chéan seo linn go Belfáiste leis an leor sheoladh le linn seachtain na Gaeilge. So, has a Ghluaiseacht Chearta Sibhialta na Gaeltachta 1969 agus chu sé raigetíí lár na seachtadí. Agus nimimecht am a réasanta gairid, so gur átha an Ghluaiseacht an chuma bhí an Gaeltacht nó a bhealcha an Gaeltacht in san todhchaí. Is deoir obair na Ghluaiseachta gur bunaíodh radio na Gaeltachta, údarás na Gaeltachta, go hindíireach TG4, rudí go fánach le cóirí bóthir an Gaeilge amháin in san Gaeltacht, as obair na Ghluaiseachta tháinig sé sin, tá arú bhain teachíar iireachtas na Gaeilge maiallar go daibre. Chamáin leis bunús a chur sa gentar ó hí forbairt pobal agus córchaman agus mar sin de nach bhecinn tú beidir I gentar tuaithe eile sa láta nehan. Ghluaiseacht is socha bhí titim amach in iarthar na tíre go mór mhór ach ag gnám céine go raibh Ghluaiseachtaí Chearta Sibhialta titim amach fud fad an domhan. Is socha gur tháinig an Ghluaiseacht ar an saoil mar eall ar an growth in a bhra muintear na Gaeltachta agus muintear níorthar ag an am agus gur beidir leabhar á déanamh acu ón réaltas an lách lia. So dá sé go nádúrtha ón bobbal teanga agus cé gur bhain sé annachcuid le ceist na teanga ní Ghluaiseacht teanga na bhí ann ach Ghluaiseacht Chearta Sibhialta agus sin an chúis go raibh suachtas bhí lethe buint leis an bachtas gur tharraing siad cnéthe agsúla de Chearta déana le chéile. So ben rud a smús brag méid even scéilte síomh ná grásáis an Ghluaiseacht in gan usum bhealach gon Ghluaiseacht chimplarm ó bhí mai gaiidí níos bhí móthairs ma ahead hain páirteach in san Ghluaiseacht, bhí unclachaí agus antonílumm páirteach in san Ghluaiseacht. Agus fianna sin I gaiidí níos bhí mai héanana gobar sna institúdí seo ar bhealach, bhí mai gobar I TG4, bhí mai gobar radio na Gaeltachta, tá mai gobar faoi láthair núdarás na Gaeltachta. Ach facastom, tíh mu go bheith cloisteáil scéalann seo agus scéalann siúd agus túir mar léag duine bháin agus túir mar léir den eile. Facastom nach rá an scéalann na umláine tucaí le chéile éonáit agus smáil am scríomh agus de sé bhí an sin an scéal sin éisteacht. Bhí an tábh sí cótábhachtach gur réirí le Rónán a land na scialtaí seo a chiomhnú. Le lindá bheith goldan leor tá som go bhfuir rinstin na príomh character ón Ghluaiseacht sin fuair sé bás. Tá sé nééis sin sa timthriail sin an chud sin den síal ar an drugur go bhfuil rinteach a gomach ar líon na fíorine. Agus mar sin de mar phobal tá sí tábhachtach bhfuil an ghfuil an cumas ar scéal chéana instant ar star chéan a rint. Tá sin fear gan mar agus tá sí fear an seo cumáid dúine. Tá muintear ar geantar an seo tá sogin tá beá ar an oidhreacht sin ach tá sé tábhachtach dúine an oidhreacht sin a cíbhnú agus scéaltaí sacra eil ó mar príomhainte seachas a bheith brethir fontí tanaiste Chamáin seo. Freisin ceann na láideachtaí agus leigechtaí a bhí an Ghluaiseacht ná go raibh sí bainteach le cholarad. So bhí siad ar agóidí gunne apartheid, go láidir ó híh fishins, so agóidí an cearta iascaireachta príomhaideacha, mar a lótún sin stáil cin simint ghlacha sheoladh ar an rion leasa hóisialaí dúar agóid ar chuirsaí dól, ghlacha sheoladh ar rion na Gaeltachta dúar agóid a dtíobh dún na scoil chun chin. So bhí go leor gnéthe éagsúla an agus mar luma bhín corchuig an anna bheith trodochnú achrannach go minic. Is go minic go bhainte amach más agarachail an Irish Times, na cibice a hain, go nearna si sin ar bhain rialta. I measc an 8-9 bhí an Ghluaiseacht, ní raon tagart an go Gaeilge nó curcha cín na Gaeilge. Go bunasach bhainse ach bhí sé an go láidir ag an am céine. Má facas mar an dhéanfaí rudicíns, mar a dócaí céimicíns.
Bhín pobl seo a gairí agus bhín pobl a gol go Huddersfield, nó go London, nó bhín pobl a gol go Boston. Agus ba jaar eile go mach chéin phobal an. Gus mar mach chéin phobal an, ní bh chéin teanga pobl an. So bhín gnéisian an. Agus ag an nám céna Bhí an cantar, bhí sé éagsúil déir muidó chumach feachtas aber tíomhhead go gáile. Bhfuil is áit bhfuil sais porastí, éagsúla, aanta. Bhín agóidhreacht seo ó Orbert ó bhearna, siarchfada le carna, agus sin féinúlacht amháin a bhí ag an gantar sin, ag cantar Gaeltachta na bhín réige an phríomhthanga. So thug an réige le chéile iad agus dágur sé seasamh féinúlachta agus ahananta seacha bar a meach sin. So bhí sí lánach cé nach í bacúis aber le bunú na Ghluaiseachta. Ach bhí sí níos múna fitte fúte siad, le bhí sí mar chríil, bhín teanga mar chríil lár mar chuide an achtas bhealach indíireach. Cíimiid anna chuid den tionchar a bhí an Ghluaiseacht ar rudaí is socha na seirbhísí atá ar fáil den phobail ó dheas go háirthe bhíh sé sin radio na Gaeltachta, TG Ceathair tá údar as a Gaeltachta ann inis a chuid bhd is na garráin a bhí chuig an am há siad ábhar fós nómh anna chuid is na rudí a bhí ag chur bormharthe an am cuasaí imrecha daoine ag amachtal náit mar nach gur fustíocht ar fáil tá fustíocht flúirseach beidir na County Gaeltachta inis a thá gaantanas agus geircéim tíochta ann ní féad le daoine reachtant in na County hain, so tá na ceisna sin fós le lé agus le réiteach a gcuin ach tá ceachtainna úntacha le fáil sa leabhar mar le rudí go bhéit mí beidir churbhaim sa látána bheith. Is Spanistóir I've coached the mail chun gaige, so ha mé lunathe ag gunmara and if you go in Mohammed le haun and son a dear nach le count Caharúsí Ceathair. Bhí an clé annachhuid leis an réaltas beidir ar ceisna móra ifigúla bhfuil le reachtaíocht agus policy agus é sin ar fad ach ag clé annachhuid comá le pobal a Gaeltachta agus ag irí sais anadíocht a dhéanamh ar son agus ag bra is tóca ar na rudaí is mó atá ag chur isteach orthe agus sé sin le cúpla bliain na nuas an ceist tíochta so annachhuid in obair Gaeltachta beidir bhíon idir láh gcuine le bliain na gá nuas ná an feachtas tíochta ag irí sais polisathe an réaltais a le tíocht sa Gaeltacht úmplú ar chun leasa muinte na Gaeltachta. As tú ben rud a smú stoi chaid chuneal a rinte ná in anion dermuid ról bhuiilachlainn. An Ghluaiseacht mar a bhín ar thosaí ba fócus sais forbar pobl agus acnamíochta a bhí inte seachas teanga ach gur tháinig an gnéad teanga as sin go nádartha. Ní rá an Ghluaiseacht a gcéire bheith saní mar gníomh teangan. Ach freisin fachas gorá in anion beidir bhí bhuiilachlainn ó céalaí níos radachaí ná go leor chu ribhe in san gunra ach fachas chunran na Gaeilge mar agriocht mar a bheith Martin O'Kane tuirtear go ddíbheasúil agriocht measúil. Right? So bhí Martin O'Kane mar atá a í gníomhach ó híh cuasaí Gaeilge agus Gaeltachta ó na fichadaí, bhí sé páirteach le muinte na Gaeltachtas na tríochadaí de na bhath bheochan na ríiste sin na cuigadaí, bhí misneach ins na seascadaí, rinne sé eistrucháin ar obair Saunders Lewis ó mreatain bheith díreach spáint múnla sais a bhí níos rá agóide baint leis ó híh teangan seachas díreach sais an rud measúil. Agus just léhéime agus séir do rinne sé sin ná ríre ná aber muintiró chunamara bhí sé de breanúir se rá. Ok, bhfuil sé a héin. Tá bailach eile le na seo a dhéanana seachas a bheith caiint le polúirí agus chur ceisteanaí ar bhain béasach. Masam trí chéile go mid níos lige nuair dhéanamid pobl na Gaeilge a scáirí a god na airithe. Dar nó iad dealteán agus bhí a riú an áil idir an Gaeltacht ó san chuteala an tír. Agus Tá sin le sunrú a dtíobh instructor atá t-údar na Gaeltacht an sin agus tá forras na Gaeilge an seo agus tá structor eile ar fádan. Sílim go bhfuil in éis agus muidú bogí ré, sílim go dtí lena rá go fuair cúiseach náiríí leis an chuige sin. Bíú sé mai nó olc agus ní gan caiinú an oiríon daine faoi léip, níirí sin agus sílim bhfuil déas an éis sábháil nua eile éan, eile eilean de Gaeltacht Gaeltacht sinna le a seolaí a dtíobh go dtí bhhailinn, tá an bhfuil duchlein éagsúil as cóir muintear an chairí rua agus an chairí Gaeltacht an seo. Ach ar bhaile ag an rud nascamid na fís, bhhaile a bhag nó bhhain rud ceann céanna, bhhaile síl trí Gaeilge a bheith bhhaile go méid teachta an ar serviceí trí Gaeilge, go méid go méid rú lána agus status buin ag an teanga an ar síaltaí agus go méid sinna tholathir ag na húdarí stáit agus eile. Agus sílim nuair atá fís chumata se login go déag gur méheadúin bheith obair le céile is in san a bhaint amach as chuma na tamidir Conamara nó an seo nó a ggheartá tíorchanal. Ar one person na Chamáin dar nóide duine léachra mór a bhí tíhíar de land an Ghluaiseachtaí sin a bhí mar cinil conscious na Ghluaiseachtaí sin ag an am nó Martin O'Kane
agus tá sogin go bhfuil daibh agus scrún an nasc ag muitir ag an gaiineach leis an ceantar seo gur thug sé cuairt go minic ar bhil fáiste go sé buúlaú agus é tuairt cóirle agus fís do muintir Gaeltacht uair seoid na ceanúirí ha mór a bhí agin. So tá ná sin an agus tá déas agin in éis sin athógáil a rist agus caiimiid fóla múna ceach an na startin agus an sin ágar go dé go dhéanú sa té. Tá sé ríthach sílam an rud an ascin sin ar fáid le chéile lá an teanga ach ché bhfuilmid inar gcónaí an áitina agsúla ach tá mé anna ordeach bhíon daoine gcónaí a caint ar an deam deirg agus gur tháinig chuid don gur tháinig sé sin ón Gaeltacht an céad láú fiú an frásas an deirg le fearg agus greibh dlúhhaint ag muinte na Gaeltacht le bunú an deam deirg agus inis yes, bhíon daoine gcónaí fécinn dro bhéil ferste ag rá be ceartúna bheith cosúla muinte bhéil ferste, so tá ceachtainna le fálam go cinnte ón dá áit agus is láidir sin más féidir bheith tairint ar na heispéir sin ar fad agus bheith go bras lá chéile. Ní réon dáramsa ach nach neireach leis an Ghluaiseacht maidir morach na nascaní sin. So bhí gnithe éagsláán a bhí táhaach aber morach an tionchar a bhí ag Mic Choláiste na Tríonóide nó morach an tionchar a bhí ag na daoine go hintíireach na daoine d'Orbar Radio Free Derry. Morach an tionchar a bhí ag Mic in Nolscoil Chorca agus an bainte bhí ag sin le dún chuoin agus an bainte sin bhí ag dún chuoin le Conamara agus gur tháinig siad ar fad le chéile. Tá mé go chénééis sin táhachtach agus mé go minic nach bhecimmuid beidir gohfuil bainte ag rud amháin nó rud eile. Bhí go leor bálacht a meas na meán náisiúnta ag an nám díobh na Ghluaiseachta. Bhí chuide go na Gardaí a Conamara bhí bálacht ach sin díobh na Ghluaiseachta. Agus níor aon rud ar bháin cheapan i dá gur bhain an Ghluaiseacht amach céirt gur bhaintí. A ba meas gan é go na rudí seo ar fad, so an nasca sin, tá nasca sin fíorthábhachtach. Ceann an haimman a bhí an Ghluaiseacht ná stáisiún radio gon Gaeltacht. Agus ná ríide duine be bhíh caiintlób in siar dadúdí sin so siosbó cúig bhí lánach an se scríbmú tísa a an áíide hí se háféiseach nar cheapmúid go deog go manhí macha. Be is 6 gunnaí 7 chu toscaireacht as cantar chána sus go deire. Tréis sé Battle of the Bogside agus sus hí airgad tréis techt ó ghuiire go achtas feidir Mac Con Iomaire. Agus mar chórasáis an cumrádicht sin idir dá cheantar bailú 300 punt I gantar chána agus chu siosabh cúig agus Mícheál Ó Móran hín chóirleir le fianna fáil na sin agus deasún fennel sus go deire. Agus is an sin ar chola siosabh cúig Radio Free Derry. So chu sé sin go mór a bhaimiid. Go bhacha se go bhétí seirbhís radio úsáid le haisáis cinál féinúlacht do phobal hain cinál isróú daoine chuir an ólas agus bhí an rud a bhí scríbta sísa go mar aim buáid concheap a bhí anna an nám ach nar chola seisna sin tháinig sé ráisigus dúte tá rud a cinntin teag gur féile líon. Tá sé anéasca a bheithrá caitheú a seo dhéanana agus caitheú a siú dhéanana. An rud an rinne Ghluaiseacht ná dúir siad gur siad go rud a cinnti dhéanana scríb siad sísa. Is me go bin gné go bhíh na sicúlaachta nar bhí sé scrífa síos ar fár ar bhealach nuair a aon ráhacha ach an sin a sin dhéanana. Ach tá an agóidíoch ceart go leor hain tá tionchar waithaige sin, tá taidir ceart go leor hain tá tionchar waithaige sin, ach na rugann sún péireach sin le chéile. Is me beidir go bin an botú na hánains go minic ó híomh cinál más agóidíochtaí nó feachtas nach níon sin dulchan cín go mín go dtí go dtíanaan tú hain an bunobair gur tuairt amachchatán agus gur éileh seachas a bheith tuairt an tugrach an cín tríd an obairtaíochtú agus bhí sé sin le feiceáil in snobair a rinne an Ghluaiseacht. Leabhar umtach bhuiine féin an hanabhas sílam leúpla pata agsúlarm duine tá ag obair le chunir na Gaeilge duine tá ag lé le feachtais Coimsethe Gaeltachta agus imhéil fersanta duine ban ó gotá bhainteach le Ghluaiseachtaí sosialta nach muine leis an teanga fiú cuasaí tíochta cuasaí na Palestíne. Chus gur haing an leabhar seo na snáthir sin ar fad le chéile dom ar bhí is ábhar le háirta an háachtacha de éine atá buinteach le cuasaí teangain leis an Ghluaiseacht teanga in éireann cum cé áit gur basú mar go legan sé amach go soléir nuródaí an na deachreachtaí a bhí rompa agus in islitir éirí gló doling le leis an deachreachtaí sin. Sílam go bhfuil gan inas áhar misní an dúine lig. Go háirithe do muinte na Gaeltachta, mar dheallar an leor seo, tháinig siad go dé na dúchlein a bhí as cóir muinte na Gaeltachta an am seo, agus a ríist ghlaigh siad curthaige
ana gan am sin a bhí dalaba a bhí nachrú beasach níos mó nachrú a lurug deart go an stag nach a bhí géalah bon cearta agus bhí sé táhaach ar framil sé é Ghluaiseacht Chearta Sibhialta sin ar bhí a ggéan seo níú sé cúnú seo mar céad min céist a bhain leis an Gaeilge Gomáin is céist Chearta Sibhialta agus sin go bhfuil ceach táhaach an sin doin sinna fá fósta gur thugmuid cruí de Róisín Ní Chinnéide bhainna scór ácoteachta le chunar na Gaeilge agus í lonithe a Chamáin tá anhaintí Róisín de factís cuamtar na Gaeltachta agus tá sí táhaach an dreithit an tharint idir an star agus na crusaí sa látha inniu agus tá muidir siúil go mór leis an tíospach seo inniu.